Tau pini la bangso itu press meet doi nang ka alam galalo atumi niliphan mudhuram lekhe niliphan lam nangkar bo taksi alam phan lam ke boy niliphan BJP agent ko alang li nangkar bo ke alang li pene ali ge chi phan si la bangso bangga bidi lang do claim lo nili BJP along ahudi si ke dodut ko alam gala ke 2012 ningkan suri ni ra ke hini hala bangso hu ceklo yoni ne hala bangso ke kopi lo tang te kato kawi SCC tu mata la pen kado ga biasa mata mata BJP do erna pohut ma do erlo hala bangso ho do erlo pe hala bangso ho pen ceklo yoni ne ni do nama la pen para ba ni BJP pen resign chen do ta do de la si alang li hala bangso alam si puda la ke alang ta nang thek dun de la si alang li dili phanang puke alang li la ke ra da phat ke pa mang huye phat la itu PSLC pakai pemang huye pangsi alang li la ke lam nakar po take ni itum ke kopi lo pelotang ke BJP long ke agent kali lo itum ke nonta mudhuram lekhe arong ke ni itum totally PSLC si itum pan lab lo ke dolang ke non alang ke tumarong ke don private lo la penthua ko itum next planning ka dutulang hal alang itum arong lo masin itum ke non meeting ibi phansi ready lo che area bom lo asik daga bangke alang li bang donok dak lo ahok lam bangke tumi yok ta ke ong dung arat ke tong ta alang li tumarong le kherong pensi ke ong dung nang dun lo alang li ki pui ke bang pharo si basi ku bang pharo si kali lo ke ong dung alang li rong pa to teli si bang lam lo don privel ho daga ke itu BPS sing ke pok dun thai la la pentu hini alang li bung tu alang li hala jiai ka thar pang kar bo alang hala bang so bang ni lam hoi ping tu jai kathar phan lang itu mi puke mia mate muslim atum son pusi lang pangbar muslim atum le usumar ke omre sona thasi jai kathar ke la sona thasi no itum kar ge tum phan lam than thap than pru meeting lo than thap than pru pusi pu sita mi alang li jai kathar pu ye lam la pu helo je iri tum kar biang long ke itum kar bia khai kompik lang population kompik lang population kompik lo pulutang te itum kopilo last ke itum ka guti ji ke akaluksan kopilo itum thegamoi ke pulutang te la hello thedum akaluksan ke la hello itum moni dabe itu population abe pulutang te ilitum no son election ho pulutang te itum ka hello re nam de di lalu pulutang te itum da ba khai tong pong re nai ma mate kar bi khai tong pong re nai